Ачасем пирӗн пуласлӑх Донбасс ачисем федераци проекчӗ ҫӗршыври спорт министерстви пулӑшнипе пурнӑҫланать. Иртнӗ ҫул Донецк Халӑх Республикинчи 500 ача Ярославль, Калуга, Мускав, Пенза, Тула, Свердловск облаҫӗнче, Дагестан тата Ҫурҫӗр Осети, Алани республикисенче ӑмӑртусене хатӗрленнӗ. Кӑҫал ҫу уйӑхӗн 15-мӗшӗнче Чӑваш Ене те Донбасс ачисене пӗрремӗш хут йышӑнчӗ. Ун чухне ирӗклӗ майпа кӗрешекенсем тата самбо ӑстисем икӗ эрне Шупашкарта пулчӗҫ. Ку уйӑхра тата Донбасран спортсменсем ҫитрӗҫ. Талӑк ытла ҫул ҫинче пулнӑ. Апла пулин те ачасем ывӑнни курӑнмасть. Ҫӗкленӳллӗ те хавхалануллӑ вӗсем, хаваслӑн сывлӑх сунаҫҫӗ. Хальхинче Шупашкара волейбол ӑстисемпе боксерсем ҫитрӗҫ. Ачасем валли хӑна ҫуртӗнче номерсем хатӗрленӗ, ӑсталӑха туптама виҫӗ вырӑн палӑртнӑ. Хальхи вӑхӑтра Донбасри ачасене хӑйсем патӗнче хатӗрленме кансӗртерех. Тупӑшусене вара хутшӑнмаллах. Ҫавӑнпах ӗнтӗ Чӑваш Ене килни вӗсемшӗн уҫӑ сывлӑш сывланӑ пекех тесе палӑртаҫҫӗ ҫамрӑксемпе тренерсем. Хулапа паллашӗҫ, ҫине тӑрса ӑмӑртусене хатӗрленӗҫ. Донбасран ҫитнӗ ачасем Шупашкарта утӑ уйӑхӗн 15-мӗшӗчченех пулаҫҫӗ. Чӳк уйӑхӗнче тата икӗ эрнелӗхе спортсменсем килӗҫ. Пӗтӗмпе кӑҫал Донецк Халӑх Республикинчи 150 ача Чӑваш Енре ӑсталӑха туптамалла. Ку енпе ҫитес ҫул та ӗҫлеме палӑртаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Дмитрий Ковалев, Игорь Зверев.